पढ़ते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर हमारे वॉवल को हाईलाइट कर दिया है कि यह वॉवल है। जैसा लास्ट वीडियो में मैं बता चुकी हूँ, इसमें एक बार फिर बता देती हूँ। P is consonant and D is also consonant and E is vowel. D E D, D की साउंड ब, E की साउंड ए, D की साउंड ड, ब ए ड, बैड, ब ए ड, बैड, B E D बैड, ये है हमारा वॉवल। B E D बैड, F E D फ ए ड, फैड, F E D फैड, R E D रेड, R R E D रेड, R E D रेड, B E G ब, B की साउंड ब, X ग, ब ए ग, बैग, B E G बैग, ये हमारा वॉवल। नेक्स्ट इज L E G ल ए ग, L की साउंड ल ए ग, leg, L E G legs is this line we are going to read. This is our vowel H E N, means h, a, no.
vowel and D. L-E-N-D. L-A-N-D. Land. S-E-N-D. S-E-N-D. Sand. D-E-N-T. D-E-N-T. Dent. R-E-N-T. R-E-N-T. Rent. R-E-N-T. R-E-N-T. Rent. बहुत इजी है बच्चों. S-E-N-T. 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 Sand. T-E-N-T. This is vowel. T-E-N-T. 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 Tent. T-E-N-T. Tent. B-E-S-T. B-E-S-T. Best. N-E-X-T. N-E-X-T. X-T साउंड क्या होती है? कस. T. Next. R-E-S-T. R-E-S-T. Rest. R-E-N-T. Rent. R-E-S-T. Rest. T-E-S-T.